yn ymuno gyda fi nawr ar y pwlpid pwyntiau, mae Catherine Ayers. Reit, woohoo, wir. Wyt ti'n teimlo nerfus am beth i'r sialens yma sydd ti fan hyn nawr? Fi yn, ydw, mae rai fi gyfaddau. Ti'n cofio rheola? Achos mae'n rei syml. Wel, ti fynd trwyddyn nhw unwaith to gyda fi, Annie. Mae'r cylchoedd bach lliw yn fflio y gros y sgrin yma. A wedyn ti'n gofod bwrw'r botymau ar y curiad fel maen nhw'n mynd hibo. Iawn, dim lot i gofio felly. Na. Ti'n barod? Ydw. Pryd ti'n barod e? Gwasga'r bwtwn ar yr ochr. Can i off de. A'r sgôr i giro yw 3,460 gath i osod gyda ianton o sadwr bach. Felly, dim pwysau gwybod. Off a ti. O, da iawn, dechreuad da iawn fyna gyda Catherine. Fi'n nerfus. Dyle ti, Catherine, fod yn reit da ar hwn, achos fi wedi clywed bod ti'n gerddorol, a bod ti'n chwarae'r cello. Ydw, ond dim nawr yw'r amser i siarad dwi'n eleni. Catherine yw'r ferch gyntaf i chwarae'r gêm, felly dim pwysau. Mae Merched Cymru'n dibynnu arno ti nawr. Waw! Waw! Dwi'n sgorin, mae hwnna'n sgor anhygoel. Tro Catherine yn barod. Chwarae, teg i ti. Byddwn ni gyda lleidfa a hanner yma yn y studio heddi. Catherine! Catherine! Ti'n neud yn anhygoel o dda. Cofiwch os licech chi fy nati chwarae'r gêm yma, ewch draw i'n gwefan ni, 15.co.uk. Allwch chi chwarae fyna a trio curo sgôr. Wel, trio curo sgôr i anto, falle mae Catherine yn mynd i wneud gwell. Gwell na fe? Ti bron benni. Ti bron na benni nawr. Cofio os ti'n colli'r pwyntiau. Gotes i roi fyna, ydw. O, na ti, wedi benni. O, no! O ti mor agos, Drian. 3,330 ar sgôr i gurodd. 3,460. O, ond yn doddi'n ffantastig. Da iawn.